Аԥсны уаҵәтәии уаҵәашьҭахьтәии аԥеиԥш знапы иану еиҵагылоу аҿар роуп. Ареспублика арратә комиссариат аԥшьгарала Аҟәатәи абжьаратә школқәа 10-тәи инаркны 11-тәи аклассқәа рҟынӡа аҵара зҵо иахьа еизыргеит. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟа-амҵан ашәҭқәа анышьҭарҵан еиԥш, дара аҭааит атәылахьчара аминистрра, иахәаԥшит абџьар мчқәа рмузеи аҟны ицәыргақәҵо афотосахьақәеи абџьар хкқәеи. Араҟа иубоит мрагыларахьтәии мраҭашәарахьтәии аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рхы иадырхәоз, аӷа дызлааныркылоз абџьар. Ашкол хәыҷқәа убасгьы ирдырбеит атәылахьчара аминистрра аштаб хада арҵаратә центр. Ашьҭахь рызегьы еизыргеит ҭыԥк аҿы, ирзеиҭарҳәеит Аԥсны аруаҩ иԥсҭазаашьа зеиԥшроу. Дзусҭазаалакгьы Аԥсны иқәынхо арра ихигароуп. Иахьа абра шәааҳаԥхьеит, ҳазҿу жәбарц азыҳәаны, асолдаҭ дахьтәоу, дахьгылоу шәахәаԥшырц азыҳәаны. Иаҳа ҳаҭанеиааиуа ҳалагар, иаҳа ҳаизааигәахоит, ҳаибадыруеит. Нас арра амш анааилакгьы, иаҳа ҳабжьы ирдуны ҳшәацәажәар ауеит, иаҳҳәогьы еилышәкаауа шәалагоит, иаҳа ҳаизааигәахоит. Иахьатәи амш иҿыцуп, иҿыцӡам уи, еснагь арра аԥхьара аамҭа анааилакгьы, еснагь имҩаԥаҳгоит, аха абас иаҳа еиҵыхшәа хәыҷык иҟаҳҵеит. Ҳаԥхьа иаҳа еиӷьны иҟаҳҵарц ҳгәы иҭоуп, иаҳа ирҭбааны, иаҳа ирдуны, иаҳа аамҭа аҭаны. Ахаҵа иԥсадгьыл ихьчароуп, аԥсуа ахаангьы иԥсадгьыл ихьчон, убри азыҳәан иаҭахуп агәы, иҵатәоуп абџьар. Иахьа убри азы аамҭоуп, абџьар шәкыртә еиԥш, абџьар ныҟәыжәгартә еиԥш. Аибашьра ианалагаз ирацәаҩны иҭахеит аҿар абџьар акышьа ззымдыруаз, избанзар, ихәыҷқәаны аибашьра инеит. Шәа ишәықәлақәаз аибашьра инеиқәаз ауп. Иахьа шәахьааз аҳаҭгәын аҿы убра ижуп зыхьӡ ахаан аԥсадгьыл ыҟанаҵы, аԥсуара ыҟанаҵы зыхьӡ ҳхамышҭуа аҷкәынцәа. Аруаа ракәзар, аҵаҩцәа иреилдыркааит аԥсадгьыл ахьчара ахаҵа изы аҭакԥхықәра зцу усны ишыҟоу. Хаҵа арра ихы игароуп, изакәу идыруазароуп, ҳаиҳабацәа аибашьраан зхы ақәызҵаз аԥхьа убарҭ раҳаҭыр баны арахь ахаҵа даароуп. Атәылахьчара аминистрраҿы убасгьы имҩаԥысит автоматқәа реимыхреи реибыҭареи рзы аицлабрақәа. Урҭ ирылахәын Аҟәатәи ашколқәа рҵаҩцәа. Аиааира згаз иҭабуп ҳәа раҳәан. Арра амаҵзурахь инаргараны иҟоу рымш аҳаҭыр азы аконцерт мҩаԥыргеит аҳҭнықалақь акультура-ҵаралашаратә ҵараиурҭа ахаҭарнакцәа. Даур Инаԥшьба, Инал Агәхаа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.